bersama channel saya Miji Teknik. Di sini saya akan mencoba untuk mengisi angin ban kereta dengan menggunakan kompresor kulkas. Jadi kompresor ini sudah dilepaskan dari bodi kulkasnya ini. Jadi ini kompresornya, kita coba tes apakah kompresor masih bagus. Ini kita buka. Di kompresor kalau masih bagus dan tidak digunakan, jadi diharapkan untuk menutup lubang pipanya agar tidak masuk embun, jadi bercampur dengan oli mengakibatkan kompresor cepat rusak. Di sini saya tutup semua lubang pipanya. Oke, ini kita coba tes. Oke, ini jadi pada saat melepas kompresor di kulkas itu tinggal dicari saja kabel apinya atau kabel colokannya. Jadi kita coba hidupin di sini. Oke. Ini kita coba hidupin. Oke. Jadi sini kompresor ini ada satu lubang pembuangan angin dan dua lubang pengisap angin. Jadi yang kita gunakan untuk mengisi angin ban nanti adalah lubang pembuangan angin yang ini. Oke, kita di sini, nah ini adalah lubang pembuangan angin. Jadi ingat, kalau untuk kompresor kulkas apabila kita hidupkan, dia tidak boleh langsung dimatikan. Paling tidak kita beri waktu jeda paling tidak 1 menit atau 3 menit baru bisa dimatikan. Beda dengan kompresor yang spesial untuk mengisi angin ban. Jadi itu ada otomatis atau bisa langsung dihidupkan dimatikan. Kalau untuk kompresor kulkas seperti ini, jadi dia kalau sudah hidup tunggu dulu jedanya baru dimatikan, dan tunggu dulu jeda lagi baru dihidupin lagi, karena bisa mengakibatkan cepat rusak kompresornya. Oke, sini saya matikan. Saya coba matikan. Nah, ini kita bahan alat-alat yang kita butuhkan di sini. Saya coba jelaskan. Di sini ada selang yang biasa, ya tidak usah panjang-panjang, sesuai kebutuhan. Ini selang yang biasa digunakan untuk pengisian angin, ya, pengisi angin ban. Kemudian ini pentil, ini ada pentil. Ya, ini pentil untuk mengisi angin ban juga. Kemudian di sini ada cincin 2 ya. Dan ini juga bisa kita gunakan untuk, ini adalah manifold pengisian freon, bisa kita gunakan untuk mengecek berapa ukuran tekanan angin ban. Ini sambungan untuk ke pipa. Sini ke selang. Ini sambungan ke selang seperti ini. Dan ini nanti ke pipa seperti ini, ke selang ini. Baru yang ujungnya ini kita pasang, yang ujungnya ini kita coba ke bannya, kita tes ke bannya, lalu kita bisa lihatlah di sini tekanannya berapa. Oke, sekarang kita coba praktekkan. Pertama-tama ini kita pasang dulu pentilnya, ini kita pasang, ada masukkan cincinnya, ini kita pasang. Oke, seperti ini. Kita kunci klep cincinnya, kita kunci. Oke, seperti ini kita kunci klep cincinnya. Baru yang ini, yang bagian pangkal satu lagi ini, tinggal kita masukkan saja ke bagian kompresornya ini. Ya, di sini. Jadi pastikan pipa ini masuk pas ke selangnya ini. Kalau misalnya tidak masuk,
ya kita buatlah sambungannya, atau dilas atau selangnya disambung dengan ukuran besar atau yang kecil gitu. Jadi kalau ini udah pas deh ya, udah pas. Oke, jika sudah kita masukkan selangnya ini bisa kita kunci. Jadi ingat, selangnya dihubungkan ke pipa yang pembuangan angin. Yang untuk pengisap angin ini biarkan saja terbuka. Oke, kita biarkan saja terbuka. Ini kita kunci ya. Selesai. Ini bisa kita praktekkan ya. Di kompresornya kita geser di sini. Ini ininya kempes. Nah, kita bisa coba. Ini posisi ban dalam keadaan kempes. Kita untuk lebih jelas lagi, kita bisa coba buka ventilnya, bahwasanya bannya ini benar-benar kempes ya. Oke, kita coba buka ventilnya. Oke, jadi ini ventilnya. Bisa kita lihat sini, ventilnya bisa kita lihat nih. Ini kita pasang kembali ya. Oke, sekarang kita coba. Oke pemirsa, sebelumnya kita bisa coba dulu ukur tekanannya sebelum kita isi. Kita coba buka, tapi alangkah bagusnya kita menggunakan 2 selang. Kalau bisa ada selang yang lain, kita bisa untuk mengukur ke manifolnya, bisa untuk jadi ini tidak dibuka-buka lagi. Jadi sini sementara kita buka dulu. Ini kita masukkan pentil selang untuk kita, ini kita kunci. Nah, ini kita kunci. Oke, oke, jadi ini ya, ini kita bisa hubungkan ke sini. Baru yang satunya ini lagi kita tes ke bannya. Jadi ini kalau tidak ada pergerakan berarti dia masih ya, tidak ada pergerakan berarti masih kosong. Ini masih kosong. Nah, oke, kita coba isi anginnya. Kita buka lagi. Oke, kita buka. Ini kita masukkan lagi ke sini, kita hubungkan. Oke, ini saya potong seperti ini sambungannya. Kita coba isi anginnya. Oke, kita hidupin. Kita coba hidupin kompresornya. Oke, kita coba hidupin seperti ini. Kita cokkan. Nah, ini
sudah ada anginnya. Jadi ini saya masih coba pada pengisian angin pada kereta, saya belum pernah praktekkan pada mobil bagaimana kekuatannya. Jadi sini hanya untuk kereta saya baru praktekkan. Ini kita isi ya, kita coba isi anginnya, tapi kita belum menggunakan pengukuran manifold berapa ukurannya. Ini kita coba isi. Jadi dia tidak boleh tertahan lama-lama. Jadi pada saat posisi hidup seperti ini jangan sampai tertahan lama-lama, dia seperti ini harus dikeluarkan anginnya, karena ini hidup terus, tidak ada otomatisnya, dia langsung hidup. Jadi kalau dia tertahan lama-lama nanti menyebabkan posisi kompresornya jam, jadi dia harus dikeluarkan anginnya. Nah, jangan sampai tertahan seperti ini lama, dia tetap dikeluarkan. Ini kita coba isi anginnya. Oke, perhatikan ya, kita coba seperti ini. Nah, ini udah pada saat posisi mengisi angin. Oke, ini ya, pada saat kita tidak mengisi angin, kompresornya dalam posisi hidup, sekali lagi ini tolong dibuka, jangan ditahan lama-lama, jadi dibuka seperti ini. Oke, kita coba. Oke, masih belum, kita isikan lagi. Jadi dia agak lama, pengisiannya agak lama karena tekanan anginnya agak terlalu lama, tapi tetap mengisi. Oke, seperti ini ya, kita taksir aja ukuran bannya. Oke, kira-kira sudah mulai keras atau tegang ini. Oke, kira-kira kita bisa ukur lagi. Oke, sepertinya sudah keras. Kita sudahi. Ini tetap ditekan ya agar anginnya tetap keluar, agar sirkulasi anginnya tidak tertahan. Ini kita matikan. Ini kita matikan. Oke, sekarang kita coba cek ukuran anginnya menggunakan ini manifold. Nah, ini manifold kan ada satuan. Oke, manifold ini kan ada satuan PSI nya. Ini ada satuan PSI nya. Ini posisi 0. Kita coba. Ini kita lepas kembali. Oke, seperti ini. Kita hubungkan ini. Kita hubungkan ke selang manifold. Lalu setelah itu, di posisi manifold ini dua-duanya ditutup, dikunci ya. Ini dikunci, ini tidak dikunci. Cuman satu ini aja yang dihubungkan ke selang pengisian angin tadi ini. Jadi ini kita bisa lihat berapa tekanannya setelah kita masukkan ke sana ini. Setelah kita masukkan ke sini, kita tes berapa tekanannya. Ini akan terlihat dia naik. Perhatikan ya, kita bisa perhatikan. Nah, oke, inilah ukuran tekanan bannya. Inilah ukuran tekanan bannya.
Ini ukuran tekanan bannya. Nah, oke. Jadi apabila kurang angin kita bisa isi lagi kompresornya. Kita bisa isi lagi bannya, anginnya dengan menggunakan kompresor rendah. Oke, sampai disitulah uji coba ini, praktek yang saya buat ini, kompresor bekas dari kulkas 2 pintu. Saya coba isi angin, kebetulan tadi bannya kempes, kompresor dengan alat seadanya, jadilah bannya kembali normal. Oke, terima kasih telah menyaksikan tayangan ini. Terima kasih, jangan lupa like dan subscribe video ini.